សូមអនុមោទនីអ្នកមត្ថរតនតយស័កវន្តាមិខ្ញុំប្រកាសណាជាម្ចាស់សូមនមស្ការក្រាបថ្វាយបង្គំប្រជុំ៣ព្រះត្រៃរតដោយសេចក្តីគោរពនិងដោយសេចក្តីជ្រះថ្លាដឹកពងពោះសពសពកាលទាំងពួង សូមនមស្ការចំពោះសម្តេចព្រះសង្ឃរាជទាំងពីរគណៈសម្តេចព្រះសង្ឃនាយកព្រះមន្ត្រីសង្ឃគ្រប់ឋានានុក្រមដោយសេចក្តីគោរពកោតក្រែងសូមនមស្ការព្រះធេរានុធេរៈនិវៈភិក្ខុសាមណេរគ្រប់ព្រះអង្គគង់តាមវត្តអារាមនានា ហើយចម្រើនពរដល់សម្តេចអាយ្យដំអុកញ៉ាលោកជំទាវលោកស្រីប្រិយមិត្តទាំងចិត្តទាំងឆ្ងាយទាំងក្នុងនិងក្រៅប្រទេសជាពិសេសចម្រើនពរដល់ញាតិញោមអ្នកភូមិបឹងក្រចាប់ត្បូងឃុំព្រៃត្មាក់ស្រុកខ្សាច់កណ្ដាលខេត្តកណ្ដាលទាំងមូល ដោយថ្ងៃនេះគឺមានពិធីបុណ្យរំលឹកគុណម្ចាស់ទឹកម្ចាស់ដីនិងជីដូនជីតាភ្ជាប់នឹងពិធីបុណ្យបច្ច័យ4ដាពឹស្ដានិងចម្រើនប្រជជននិងបីជូនចំពោះលោកសយស៊ីមបាសិកា60និងឧទ្ទិសកុសលជូនចំពោះ ឧបការីជនមានមេត្តាបីតាជីដូនជីតាញាតិកាទាំង7សណ្ដានដែលបានលះលោកនេះទៅកាន់លោកខាងមុខយូរក្តីឆាប់ក្តី
ឯអ្នកផ្ដើមបុណ្យមានលោកសយស៊ីមនិងអ្នកឧបាសិកាហុកសុនលោកស៊ីមពិសីនិងអ្នកស្រីអូនព្រមទាំងបុត្រអ្នកស្រីស៊ីមផល្លីកានិងលោកសាមភិរមព្រមទាំងបុត្រអ្នកស្រីស៊ីមសុមាលីនិងលោកសិនសំណាងព្រមទាំងបុត្រ ឥឡូវនេះគឺដល់ពេលវេលាត្រូវសម្ដែងពធោះហើយញាតិញោមពុទ្ធបរិស័ទបានអញ្ជើញមកច្រើនគ្នាដោយអាត្មាភាពក៏មិនសូវបានមកម្ដុំនេះភាកច្រើនទៅខាងម្ដុំគុលស្ពានបតតជើងបតតបូងពុកអសីដើមអសីអីចឹងណាដល់មកម្ដុំនេះមិនសូវបានមកព្រោះអត់សូវមានអ្នកមន្ត មានអ្នកមន្តដែរមន្តមិនសូវបានអ្នកភេកតម្លាក់នឹងតាមពិតចង់មកនេះខ្លាំងណាស់ញោមព្រោះញាតិញោមនៅនេះស្អាតស្អាតហើយរៀងល្អល្អអាចនឹងមើលណាល្អល្អអីថ្ងៃនេះដោយលោកអាចារ្យមកពីខាងគៀនស្វាយអាចារ្យនេះឈ្មោះអាចារ្យភៈអាចារ្យភៈនេះអ្នកបួសញោម អ្នកបួសគ្រូសោតឆ្វេងវត្តគៀនស្វាយក្រៅស្កលគ្នាកាលឆ្នាំណាមានចាំហ្នឹងពីពាន់ដប់ពីពាន់ដប់បីដប់បួនដប់ប្រាំអីហ្នឹងស្កលគ្នាយើងលេងផាលថកកាលនោះទេសនាតាមផាលថកអីហ្នឹងអាយឌីគេឈ្មោះមហាកំសត់លោកកំសត់អីណាកូនដូចចង់5 ឡូអីយំ គេបួសដោយអាត្មាដែរលោកគេសឹកមានប្រពន្ធមានកូនទៅយើងនេះនៅថាក់ថាក់ថាក់ថាក់ថិលថាក់ថិលនោះឯងសង្ស័យបើមិនសឹកសង្ស័យតាទេទេមិនស្រួលញោមឯបើយកឲ្យត្រឹមត្រូវគួរតែសឹកយកប្រពន្ធសិនមានកូនហើយចាំមកបួសវិញហ្នឹងល្អមែនទែនមកពួកមានលោកតាខ្លះដល់ពេលលោកអាពាតទៅកូនលោកទៅច្បាច់ដៃជើងដល់វត្តទេឃើញ ទៅច្បាច់ដៃច្បាច់ជើងដល់វត្តមើលថែចឹងទៅកូនប្រុសកូនស្រីទៅប្របកូនប្រុសទៅបោះស្បង់ជពូកទេលអីសពគ្រប់បែបយ៉ាងទាំងអស់ចឹងណាហើយដល់ពេលយើងលោកកំឡោះហើយដល់ពេលងាប់លោកបានអាណាទៅបោកឲ្យចឹងគិតតាមអាចារ្យភៈនេះគឺគេធ្វើត្រូវបោះគេហើយព្រោះគេសឹកប្រពន្ធរកូនគេញោម ឯចេះដឹកនាំបុណ្យអីមកឆ្ងាញ់របស់គេដែរខ្ញុំមិនល្មមទេណាចាដែលធ្លាប់បួសហ្នឹងគឺដឹកនាំបុណ្យអីគឺយល់អ្នកបួសដូចគ្នានឹងបានអាត្មាមិននិយាយលើកជើងនិយាយការពិតចង់ឲ្យសង្ខេបសង្ខេបចង់ឲ្យវែងវែងបើអាចារ្យខ្លះមិនដែលធ្លាប់បួសហ្នឹងឲ្យដឹកនាំវិធីនៅថាន់ថិលថាន់ថិលនៅហ្នឹង ឯងទេមួយថ្ងៃ5រោងមិនប្រាប់ទេមុនណាស្អាប់គេនិយាយថាអូអាចឹងចង់ខ្លាំងជាអាចារ្យគេថាអញ្ចឹងចង់ខ្លាំងជាអាចារ្យដល់ពេលម្ចាស់បុណ្យថាធ្វើម៉េចគេកាត់កង់អើយបើលោកប្រញាប់អញ្ចឹងអីទៅមុនលោកស្អីមកអញ្ចឹងគេថាណាមុនលោកស្អីមកអញ្ចឹងដល់ឡុងចន្ទថាតួវិញអើបើចង់បានអាចារ្យហ្នឹងឲ្យអាចារ្យហ្នឹងទេអាអាត្មាមិនទេ សពបើស្អីណាមកវអែងសពគ្រប់បែបយ៉ាងលុនតួយំហងអីហងកុំអីខ្ពើមតទេឲ្យហងកុំអាលបៀបនិយាយធ្វើលយមួយអាត្មាវិញមិនបានទេឃើញទេមនុស្សយើងមិនធម្មតាណាមនុស្សវាខូចដែរណាមិនធម្មតាណាអីបើចង់អ្នកណាមកខូចជាងអាត្មាមិនបានអីបុណ្យទានមិនមែនយើងមួយថ្ងៃមួយរោងដូចលោកដតីអីវិញណាអញ្ចឹងយើងការងារវាថាលោកសេរីទៅវាតាមនឹងទៅតាមពិតថ្ងៃនេះត្រូវទេតែមួយនឹងទេនេះ ប៉ុន្តែដោយអន្តិតដុងចាននីនេះគេធ្វើបន់នៅតាពាំងកលឹងឯណាគេទេសគេ13ឯណានោះដល់អញ្ចឹងទៅអាត្មាថាមិនទៅហងហ្នឹងប៉ុន្តែក៏គេសុំឲ្យទៅមុនទៅក្រោយគេទេសម៉ោងម៉ានក៏បានដល់លោកថាទៅទេសឲ្យបន្តិចទៅទេស 5-10 នាទីអីស៊ីផុយអីចឹងណាព្រោះលោកច្រើនណាស់ហើយយើងទៅទេសស្អីទៀតចឹងមែនទេម្ចាស់បន់យឺ នឹងតែទេសច្រើនអីធួរទេសនាលោកមកកណូហើយខ្លះហ្នឹងគេគ្រាន់តែចង់ឃើញមុខយើងទៅដល់អង្គុយតែញឹមឲ្យគេមើលទៅស៊ីផុយមលៀនរួមគ្នាហ្នឹង
บ่บ่าอยู่มาไม่จําบักนูสัญญาญนูสมเตญนูสไรกไอ้หมอุยสิมาดอยจังยายจีญญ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 
mình tè có lụi tờ nâu vót đấy ban chụp chế gì cơ mấy gì đầy xấu đầy phèn đầy phí à tình vì nẹ sốc hay ở lâu đăng côn mấy đăng côn mấy bòn là chân đấy á à gì nè chân mình prap anh đang pi được bốn man ở đây bờ bon kha cái bon là cái đăng côn cha tức cha đây những cái miền tuôn cái mùi vô lấy cái miền tuôn cái miền đôi chi hùng lục ta hùng ấy cha tức cha đây cái chăng á ấy cái bài bon này chân chuột chi ấy cục hề là cách kia tàu thơ bon cái lại nâng á đời nhôm đi bon à đây dân tinh mau thầm thấu tê ấy đó là pe lụa đại tấu gọi thơ bon tấu tam bích bọn ở đây để dân tinh mau nâng hơi đò pê dân dây ấy và cho mọt cho pê đò pê hơi dân lụa huynh tao ở lâu có chuột chi tao có thơ bọn tao này nâng lọ đó miền ấy chế tinh đây là mấy bàn chặt tức chặt đấy vậy còn ba vậy tăng cao tuộc mai quá tùm tay chuột bọn này mui lọ mỏ mà này nắp ở đây nè nắp ở đây cô hiện ngay ngay khné mà không cô ba khné đi mất từ yên mà mấy ở đây gì prai đây prai chân dương bọt cao pen cao sừng đồ cao pen bập pen nó vừa chạy trâu chạy cái tiền bìm hú di cù nó mục lột nó ngon đó mồi bọt ba ngày bay sập pen bay ấy đấy cái mồi nè cái mồi chọc đây chọc trường nữa lâu nay cứ bị thi bon nay cứ thùng đống nè nhôm bờ tam để mưa không program nè nè bị chạy buôn ta bự sda gì mà đơn bị chôn nắng chôn đal nè mà đai từng pi ni phong mày nè hay mà giang tiền nè giang rầm lực côn mà cha đây nâng phong mà cha kệ tha mình ao chưa bay dùm nưa vậy hết nè tận ta sọc mai giang tăng bị đôn bị ta mau vậy tâu prum manh sasana bởi miên ca lê lom ơi bởi giang cắt đạch hỏi đạch bật món cho về một ca chân á, một ca đi, nơi tầm miền chân, chụp đại mình ba nó vừa chụp nưa, khai dân thọ bằng giấy, bòn tốt về trâu chân mền, tham bắt đầm thưa bòn ngay tìm bởi khai một phần lần thưa tam bạch ngay thong tê sna kề bờ muối hãy chọp, ai miền là khâu miền ai kề nữa, đầm po nâu mục cột tham nó kề thờ rồng ói đôi xa kề bòn giấy lụa đầy nó có con ở cái phòng sau bàn thay ấy chẳng lụa đáy cái mà thơ ao chẳng mền cái nhỉ ấy chẳng mình chưa mà cứ mền bật bật cọt chẳng ấy đời dân dây chẳng là cái thằng bù lộ ấy thì chưa chẳng à lộ bà lộ nam chứ xa từ nôm đạo lại giờ màu có bùm ngọp thơ anh plì plơ tần nào bà mền tên mà nó thơ anh scoot à lộ lộ bà mà chứ xa tao nâng mà tôi nôm đặt lại giờ mau nó mới tôi đặt lại nó mà chơi nó bùng ngọp bạc cạch mù nộp nó chồ vậy miên bút bạc cót bây giờ chưa bật bà bê đâu nồi nghiêm đâu tục ơi kì chư kì nẹ thơ ở đây dừng dây chẳng thắng bà lạp bà cha ở hai bút sạc sà nà ta mến thế cam phó về miên dân đâu thì chưa tay rương ạ mà nó cứ miên bút bạc cót chẳng bàn thơ bọn ấy những cái ai của rút đó ạ mà nô xông bay tới mà chắc tức mà chắc đây nè tam thay xa tam phùm sọc tờ lê băng bùa đàm chơ bà tia sở bay nâng ạ mà nô khôn ông tin ý mình mên xâm đau đó là khám môi bây bây sai mà giang nè ta tê và đá có ạ mà nô đây ấy tê và đá đá kì chát oi thay ra xa mà nô lô khôn ông chùm bù thuyếp dương nâng bần ế bờ dương bần dây bà tê ghế dương dây là sọc mai bá nè mà bà tê cam bà chia nâng mắng bà tam đắng cứ buồn mơn tê bà đá khỏi là cái chát máu à nâng tam vọt tam tử lê tam nung prey chơ
miền rục cái tê và đa nâng à sài nâng đàm chư chẳng bàn đàm chư khá nâng kìm oi cặp đê và đa nâng nâu khang à thơ má ồ mà nẹ pi ấy à hướng nâng nè à rương à cả lai anh kì nâu hay anh chê ta tao bầm piên oi à ích tao cai à mấy cai ồ mà đàm đàm thăng ánh dục láng mình được không mau bay nè mau tua phật lâm láng ngọp rồi ai hồ cài à đầm ti pí bên ấy che à mày à nè cài nắng về hạ bay đôi chỉ đăng luôn nó đưa comment bập nô lại mấy viêm hiến về ót hối luôn đó bảo việc cài mà đầm đang tiết thấu ngọp từng pí nương mà à mà cha đầm chơi còn ngọp à nè cài còn ngọp này đang rương bật mà cái đấy ai mình chưa mấy giờ lâu nương bà rương bật bà cót miên tràn sân ấy nâng chẳng ấy dân trâu kết cả lại nâng ấy mên tên ấy bà dân mình chưa thế dân kết tật luôn dân tất bán nâng bà châm mập tha ôi kê chê chói bà rương nâng về miên bật rương về miên bật bà cót hai ca chùm lai tràn đài là miên khăn ông mà nô lộ nâng miên tràn nâ đài dân mình đăng à vây đài dân mình đài chúa đó là bê kê này dây tấu dân ọt chưa kế dân thà kê nâng phơ thà kê nâng lửng ngùng thà kê nâng khmiên bạch nhà thà kê nâng ấy à nà khmiên chê ấy tê à nâng à vây đài khluôn anh mình đài chuộc đó là bê nẹ kê này dây nẹ kê thơ cứ kê thọp chuộc đó là kê chuộc kê này dây tấu kê thơ đội nhôm như ngay nhỉ này dây tấu ban chuộc chê bật bật cót nhôm thơ cái này đăng quân mà cha tức mà cha đây cứ dâng về ban phật bạc cọt bao dâng chẳng mệt chẳng dâng chuộc chẳng dâng đăng chẳng dâng lư chẳng dâng dồi chẳng dâng thưa tàu ai đó là kề mình dồi đôi dâng kề kết đôi dâng cái tàu gì thay dâng nữa phải pli phải plơ ấy nè bắn là phải bạn nè mọt bẩn luôn nhôm ham ban đi ham dâng mấy có ham ban đây nè này dây đam dâng nè chạ rục dâng nè cái kia dâng bần phụ ở năng ru ở du đi à tham ái chẩn nam tê tha ai à chẩm ngư chạp ngọp năng về miền tập bay đi tì mũi ai à chẩm ngư chẩn này tì pi ai à chẩn điền đi tì bay à lộp luôn ôi tầm miền ai chẩm ngư bay năng khăn ông khốn nẹ na cả đói ru hầm du tàn tích ngọp lâu dây vẫn chẳng chạp slap vô à năng đặc luôn đó ai à chẩm ngư bay năng khởi kề miền cứ tập chăng bàn đó đề tập bàn đó thì tập ngọp lấy bàn miền mà đề giờ này nghe đó chăng bàn nhom cái na tham gia chè khởi dây khát đột thuộc một bè nâng kề oi tần tí tí kề đào trên ai đâu dây ấy bay vào bùn mọt sôi nổ nâng kề oi tập bay vẫn ai lên mau mà bạch cho ai tầng oi nung mọt ít nê cái đôi áp nhá sưu đó mang bàn ơi bà ông chui chui khmau ơi bàn ơi bà ông na tàu quay à khai bài tiệt hà na bạc coi về lìa na bố chân này kề khơi kề miên na nó côn khôn ai hồ xì miên chân này kề đột thuộc ơi bè nâng chui à mấy ơi à khai bài tiệt nâng ơi về lìa sau lâu bà ông đột đột kề lấy mà lìa cái à lìa khôn ai sau lâu chẳng ớn nữa cái nhỉ anh nhôm chân nam mơ mà nư chân này na mà nư lốp luôn na mà nư chân niên đi kê nâng mà nư nâng chư ở sau đá chê hãy bờ mà nư na khơi kê miên chui o khơi kê cro chùa nật thòm na mà nư nâng nghe chư kê rương bất hãy bờ tha ni môi tiết à mà nư bà kè cầm nay nhằm nư cầm nay nhá nhôm nhà nam mơ chư mà sau chia đi rồi chư hốt vô bị ớt ai xì vô chư à thầm à mọi ngọp à là biệt được hôm nay ngọp à thầm am chẳng tao tê thế bố ơi anh về tịch bịch hay lột tàu chán không yên sai tê sót đặc lanh đúng không mê nè ấy thơ ấy hiện cầm ri nữa nữa trong phâu vĩnh ô bạch như vậy sai chứ mình ơi trong phâu cái nẹt ly lô cái ai vậy đấy ở hai bàn tay vô lơ tia ở trong phâu cầm ri mai ô à cầm ri à thầm à đòi chân pế đồ của ba đấy mê nè anh nhận nhau mình cha nam á tha à dụ sam sai cầm nanh ấy tham mình dễ thế lên hà chiêng học chiêng đốt giải sai gì vậy nó cầm ri nữa chỗ bọn mới pi rồi pon
Ê bà đạ bát lô vinh đạ tầm mà về mà giật phía nâng bần hộp bát chẳng anh phần là buông xu ngài anh đôi một tia anh chôi chọc chương chất ngọt nâng bà mẹ về sẽ đầy mà cú sống sống bông sống râu ngài tư đời chạy đồn cho ta nhiệt tất cả bởi thân đàn sống ai mọc tù là mẹ phò là tiền đây là khi nhóm bàn đạ bát bà kênh đầy cun sống ai bàn sọc cho mà đàn dư sọp ở chứ ba chạy bà tôi lê ơi trâu dơ đơ vọng ơi một đôi dây đông nơi một đôi dây này dây bị than nâu như vậy đa là nó tham thôi mình tên mình và đam tha nhiệt nhôm á đã bạt và kinh và sang ấy nó nhiệt nhôm đào trên bị tiền máu nhiệt nhôm nực à hơi đầu mà đó bà bát đạp lùi bà bạ bấy bà cầm rốt chạy thôi tập anh đang cho cầm nào thấy anh tí nào xì màu nữa nữa càng nghe chẳng ban hồ gì em đã toàn cái nó tí nữa nữa nó khởi anh đôi hay ạ bài sẽ đang lâu thấy anh tí thôi thẩm thấu ban mà cầm ruột ba đây vẫn sọp miền đăng ấy đang ạc nia phải nhấp nia heo thế ọt đây ấy miền dây mùi tiết mục đội dây nữa à lập play mùi tầng mùi mặt đại ấy lên chặt mai cho nát pi rồi đại ấy ai có hòm bạc dù có hòm bình đập lâu anh thòm ba là con sao ai làm thao sân à si sân à rồi thòm ba là bày mặt ở li cho na tụi đau dù mấy lên mày chẳng nát đấy đã sao bong dùng việt là nó dù nó có hòm pin đập lâu ấy đá đó mình khởi ấy nó khởi là ai con sao cán ai can sa muốn mày chỉ hiếm mày xịt đại tụi về rồi dừng ngặt bàn nó sao nết ở đấy anh đã du anh bảy du đấy chứ mà vậy nữa sao rương bất hợp vậy lên đợt bê đào cho đào lắm mà mới mềm nữa dù còn sao ọt mê là bọn ở chẳng anh buôn anh thấy anh chưa nồm mềm á bẹp đầm thì nó bọt bọn chúng đặt quốc mai bày mặt ở lì ai mà chẳng bàn gì bẹ năng phóng đại anh mùi trong mũ loạn như vậy thì cầm nước đặt rõ mên nhu bàn bà màn ngày à lắc môi tiệt như bị thao nu thao trang và pan bát nó khởi nó ót ơi anh can này anh can tiệt mưa nó ạ bài nó mới giờ can chặt môi bát môi hay sạ môi hay à lắc môi tiệt du anh trang đại tay á nó khởi nó heo đào vót mai vô cả bật mà đó buộc bọc ở so sai mẹ gì chi hồi xóa lên ai vô dịp phía đặt bạch chú huynh bọc bài và quân xô phu đào cả hai cùng một dây năng mùi ngày khỏi con nó mùa nốm ở đây dịp bởi nhầy tôi dịp ốp mà là biếp đặt bát lộn chế kết ai miền dây mùi đó đào bần bát chẳng ấy đào bần bát chẳng toàn sở dân đạn nắng chăm bạch tuần dây út ấy ấy nhà phiền pe giúp đỡ thật lâm láng lục ban mau một buồn con ơi mòn rôm con cha lâu rồi chụp ngõ ha ngày đây cái miền hộp ấy miền cay ngao ngày đây nia lừa cay ngon nó hiền ôi hồ từng mọt đôi cay cuốn heo à hơi đợt pe một đó là cả tha con ơi cay ngao nó chẳng nghe chẳng ngang pe cái chớ đã sạch pơ và đào ấy tất chứ vậy tham mê gặp lưng bành dây nó đào có ba lần ngọt mà không sợ chọn vậy đó toàn giấy đạn nó ở đây thôi chủ anh vậy thằng cái ngó cái niềm o nó cứ là ná tù bàn nghề bàn chán lộ nó ôi ruộng cái đó là p mà đó sạch pơ hay sạch pơ đang đo vót liên bẩm pơ tức ấy cha nó prai ở đây mình đang chỉ cất áp túc bẩm man cho năm nọ nhiều má chân bàn thờ công cầm nay nhiều má riêng thưa bồn thưa tiền đâu lẻ đâu đội nhôm chân lụa đầy bán thứ bồn vặt cái nè lo mền tên mơ ấy bực kén đâu lụa mà màn ăn mà ăn pi liền ôi bán bồn mòm na lụa ơi bán bồn khang nam chặt lại cho bực kén mền trăm sâu bán bồn tê bọn vậy nó chọn đại cho luôn được mà tại anh chui mưa vậy nên hòm sao lợn trơn tiết vậy luôn thôi chồ chồ vậy ừ nè
hay đó pê dương bơ kên dương han lô dương đạ na chngành chngành ban bon hoa mà nưng hay bơ chai 4 ni chun chumpu mai âu ni na mai âu nưng hay chơ pư sda ni chun mai âu nưng đai mên từ cơ sal đal nhiệt na tam pật tư rương pư sda 7 mê ỏi ta mà chua mọt ta lê chạp tang pi cơ thôm mau sáng mà đal dương tiên swai dương nưng cứ ọt chaul chăng mong cơ pung cham ọt chaul lê Phụ sát đàm phân bê nâng cư dục lùm nòm rương rào Chọp tiệ tuông Phụ sát mà xăm phút tục bảo phút tâm miệt đa Khân ông và xa tìm phân Phụ ông xâm đánh áp bí thòm Pram phân cùng bí nâng Đà miên buôn mơn bí bọn bà thòm bạc hàn nâng Bày khai than mà nụ Phụ ông xâm đánh Buôn mơn bí bọn bà thòm bạc hàn Tê và đá bàn xâm rạch mẹ xâm rạch phân Phải sập cao cả nô ai đó dương ở lâu ao tại bàn thứ cứ bực đà chẳng đài phần là bực đà nưng chấm ran po nhôm tha cầm mang bàn tờ lục che đấy nữa tờ lục mình che nưng lục sốt ác lai ơi phần là lục sốt ở mấy sốt ở cột pel phần là cù đai lục bàn đầm bàn dương này trâu che hà nưng mình lục già này đầm bàn dương nị dùng khang nưng cứ dương trâu lên khang nưng nữa mà nên thì dùng ấy phở nó ngọt chơi khâu đấy đôi và đâu mặt má bón kia thì dùng luôn một chục chân chầm non là thma nó cả nó nhôm anh mình toàn cao tê cả nó chầm non nó cứ chầm non nó bón co bay cái bóng tàu mũi bòn mũi lùi toàn pram thụ một đồng ấy đã chào tàu pí xì xài về mũi chào pí ấy dù mẹ mà sao bòn ấy dù tao quanh tao mau chứ người ta tùm loạp kê và tùm lia chứ á thế này đầm bòn là năng tao tam đầm bòn tao đầm bòn khang thà má ọt sâu nhúng mấy bước sá cái chợ là cha dù dù mùi cha bằng sô lơ năng dù dù mùi tại bờ bước sá ọt sâu là năng sọc cầm nơ ọt sâu miên này ta đờ pê là thà má mà nâu sọc cô bà rây đi bước sá đà mê nâng cứ thà má riêng ọt đo mặt tất đi mà mê mà mớn có với một phần mớn này hay bà sai sập phẩm buồn mê nâng sai sập phẩm buồn chọp nâng ba nằm phi phẩm có vô đấy mê này ná sốt chật ngọp mai anh mà mớn phẩm đau tan trong tàu bây giờ cho anh coi ngọp đủ khmer đăng cho xây xuất rồi mà ớt miên trẻ nát lô sốt nó sốt sốt lần cho anh đạch phế nhiệt nhau mớ sốt tăng tỉ mòn đọp mòn mặt tầm đọp sai sập nửa tí chan bàn và man nửa tí cái thằng cốt nó chan hụt hụt á thoát mau không lâu á hay và đang là trắng khom ao lục chầm tiêu du du mà mấy plate để sừng khai bây chân tấu bảo bẩm pel mế số tầm mà xa đó biết cho ba đó pel mế nó pel mà chậm mà xa đó nữa mà mềm đó pel mế cho ba đó ấy lên tổ lọp mà khỏi vinh chọn ngọt à nè can các bạn micro này sốt cho sốt lắm đôi già là bịp cài có uột nó nồng ấy tăng say ở nào bạc cọp bạc chia tam phật dương đã tam mà xa tới với cho được hơi nhiệt nhiều mới tam mà xa tới với cho được hơi ấy lục sốt nâng chân tiệt tham ma khơi tầm lọp cả lại mũi còn mình lọ tham ma prap nhôm tịch tơ từ sa đàm pel mê cả lại khác cái ao lục sốt thấy ai đặt bạt lục
bà sợ đã ba trẻ đã đâu lộn sâu trẻ sâu tâu đủ ọt miên là na sạp nè na sốt thơ chắc mình trăm trâu tư bà dân vô hồi xuống môn nâng lộn sốt dân rốt tình yêu sâu xong sâu hơi riêp cho em đã ba đã ba ai dân về ai trăm trâu hơi bà kê nấy lộn sốt vô bà đau em mê nâng chẳng tớ ở miên nè sạp thô ái linh lộn trẻ sâu chẳng tớ đã ba trẻ đã tâu à thơ má khá đau cả hai bế sốt đại cắt tầng ổn chứ à cha đã chung con khay mà mày thô nắng tài chân rồi đó chú mẹ na nấu sâm na bờ linh hoạt lệch hoạt cả lộ số chè số đã anh đôi nam kia lên bị lọt bị lò chẳng vấn nhưng mình cào đi tua bay chỉ dương sâm ban mình ban cái đây dương tăng chất sâm đôi của rub sâm dục bốn á nhận nhôm sâm dục bốn á chịu bạn đi say á từ sâm bờ mê nữa à bị thom nữa nhận nhôm chỉ bột bò sạt cái nữa ai dân thưa từng ao nắng mình men che từ thưa thưa tam chặt nực ti dục lủng non tam presama sam put nó đại bảo ông pro miệt đa bảo ông nô than ta và tấn tam put miệt đa pre nô than lộc sắt rư to sệt ta to sắt ti và đa chọn ti bu này nô ti bàn tay đòi than lộc sắt nắng việt tàu chừng ít chẳng ban và ân nắng tàu ở rót tận nia put the mere da nung cho mout tan ta và tung chuan ti p. Dam bay mau kalai nung, mien kalai tum to li, bo mien tmo mui mota kam bale se lanung. Tmo nung doi om nai kal pa un no chi manu ko sang. Dak dam loop ong ma dam with tmo ma dom krom nung. Bon nung vi chut doi kupi jim long. Đàm rồi lúc ông nâng khai tao chỉ đàm bà rây chát tạc cạp rực nâu than ta và tăng thmo mà đông đã krom đàm rồi lúc ông nâu mà nuông đó là tao bê tao tê và đá mến tôi và băn tộc nâng ngày nay nhôm lên bà đói học sập dối tao tân ha sập dối cầm ra đọc răm dối ấy khăn mà dối miên đọc bà mùi gà lô chẳng á chẳng á đọc bà mùi gà lô nè đọc bà mùi gà lô ấy khăn mà gà lô bà miên đọc khăm chẳng á bà hình chinh na xí mà bày chẳng á bởi chi dây nít si vậy đó bởi chi dây đuôi có si đây ai thọ nứng bờ tổ tam lục ru kê tổ tham mô sam bình thường sầm đáy thọ nứng đôi pu ấy bông chăng bờ thọ dương tham mà đá rừng bộ rừng nứng là tham ăn miên cả pi mơ đây là tham đạp tam lục ru sam bình thường này bộ tham chơi mơ đó vậy tròn họ ngay chơi tại bờ đạp bính ok chọn chặt mà prao nó hơi sập hơi tê tam các bạn này vì mình ban đôi mà rồi phe rồi tay về ban chặt sập tập bài sập phe rồi này và ta mà lục ru sầm đánh thò nó đôi buộc ấy bong chân pe dương đại trường tròn tốc việt thuật pe dương đại trường láng sầm ao mình này lồi chân này này ấy tê và đa ban đập nó nâng sầm rạch mẹ sầm rạch paul ấy anh thua nâng admin lia bọc mình luôn chọn chân của ông mình ở bài tham mình ở đây đào mòn bắn của ông niệm mất preput niệm mất sầm đài thua preput mền tên tộc bắn bạt chan ai mền bắn bạt chìm pù thuyết dân tiếp tộc bắn bạt nấu ở tạ cả độ thuyết nâng nấu hàng trên phunom pre sầm sầm mê ru bàn này tham mình luôn ở đó cả độ thuyết nâng pù pù ta bầm bơ thằng ấy cao cấu này ai con cá hơi bạch nó bao tức đó phải chọc tức đó cô đôi dương cái cá màu hơi đã cái bài lâu nè là đời chùa với ai trụ mà đem đai anh đâu cái đa phật thì tôi à khỏi máu ai trụ mà đem đai đấy đa phật đâu ai mà nuôi nó xa xa đó xa xa một đôi phải chăn bình vuông nhưng ai bà mà nuôi nó chìm pu thuyết với nó một đôi phòng món bay vậy là một bộ tè chai ấy là tiết một đôi bánh chai vậy nó bị bệnh chai không dây dây nó phải từ mẹ nó ấy cho ngỏ sao ôi ta tổ tê sana nó bia ráng tinh liên nó phải từ mẹ hốt không biết nát đăng thả anh tinh liên tinh mà đoan bay gặp bông đoan bay gặp bông ngay bốn đặt liên tôi ở bàn bay rưỡi ai tam lâu cho ngọp cho ngủ to hả ấy ở đăng thả Long Chantha mà tinh liên tinh trong hắn ấy mà chướng tinh trăng hắn á tinh mà đong miệng bầy mơn vẫn luôn sọc chặt xót bao cả chọn láng cho lại anh pin đập lâu rồi
Thamai chan đặc rõ ạc rây nè nhu. À lâu to sạch rương dương vinh. Bà ông ta bánh bát nâu ô tà rạc rõ thư viếp kháng chương phân nông prea sơ mê nô. Bánh bát nhận nhóm đăng nô mong mà nè. Nô mong bà mùi, mong phèm bà mùi nghiêch. Bánh bát mong phèm bà mùi nghiêch. Phèm bà mùi nghiêch dương chết dụng nâng á. Tập bánh nâu ô tà rạc rõ thư viếp nâng. Bánh tay bà ông mân sao y nâng tế bà ông sao y nâng hô mong. Bà ông vô mò sao y nâu chùm phu thư viếp dương nâng mong bày bật nâng. Thế nế. Chẳng bà thamà tâu ô xử lý ấy thamà dây mùi mai thamà nâu nắng tha. Lâu chơi mong bà bích bà lộ côn hiếu dân kịch mong bà mong sọc mai mong muốn. Bức nâu nụ mong mùi ấy dân chăn nâu sọc mai nâu dân ô bạc cây thay dân chăn nâu sọc mai đó nâ. Mên ấy hùi khuôn nâu nhông chạy tốt nâ. Nâng về chạy. Vì đồ mong kìa đi chẳng. Để nâu àm rịch ấy lên. Kê nụ mong bây bức nâu dân ấy lên. Chẳng dân đi bày giúp nữa. Nhân lực này phải buồn mong bánh. Chuồn cá mơ tấu. Dân đi mong đọp bấy nụ. Mong đọp đá lột con ngài chan thoảng chẳng. Mơ dân đi. Dân nằm khả đề vậy đó. Cái đấy. Bạn là dân ô bạc cách chẳng mơ nó. Một kết chẳng với à. Cung thông lộ ô bạc cách đấy. Sạp bê sạch ta hà rọt thệ thệ cá. Sạch tỉnh lai rùa. À rùa bán à sài à hà. Ất hà miền nào rùa bán. Nhôm chư thơ má đó. Ây bởi nhôm anh chẳng chạp ngọp. Chắp nhôm anh thơ thẩm thấu tích đâu. Thơ anh thẩm thấu miền anh tích ngọp môn kia lâu à. Còn mà biếp thơ thẩm thấu với chô tân người tam bọt chô sọc tam tê thơ ma vẫn. À thơ ma nấy miền lột thẩm thấu thế. Thấu dây đam kế dây tấu. Thấu chạ rục kế chạ tấu. Phô chạ tà na chạ thơ ma đó. Bao biếm chạ thơ ma mình chạ về thế. Ây bao giờ. Bây giờ chi đi bê mọt đại anh không. Ai xong xài lụi xả lại như ấy nè em rùa. Tao mà rùi tê ôn chi ơi. Chẳng bàn tha nhiệt nhôm mơ nữa. Nước dưỡng nhưng trăm trấu. Vì mình cả lại tại xã chẳng bà thầm mà ta anh ta lược biện với thầm mà như vậy thà. Nhóm mình khó vò thả nẹ chi mà nụ bà phết ấy đi. Bà nẹ cổ rụp khá nhóm khá nhóm cổ rụp nẹ. Nẹ ơi tầm lại khá nhóm ơi tầm lại nẹ. Nẹ xả lại khá nhóm có xả lại nẹ cái nế. Bà nẹ dây đam khá nhóm có dây đam nẹ đây. Nẹ bọc rụp xí là cả sang khá nhóm có xí là cả sang đây. Nói chứ. Ây dây dây chi sao ấy. Tế đỏ dây chi sao ấy tựa bán. Đau chất ứng dây chi mình sao ấy nâng mà. Nâng về chân ta nhận nhôm rồi đấy. Mà giang mình ấy. Ai đòi nhôm anh chàng kia mà ôi kinh vậy đàm bình phùm chẳng ai nhôm anh ta. Ây cầm mọt dân nẹ thô nè ai dân cầm mọt. Đòi chẳng cái ban chứ cái thạc nè. Nè bà thẩm thấu mến tò. Quan tới thẩm thấu tới dân dây tốt. Ôi sát chí tốt á. Cái thai dân on á. Đòi dân pro tạc căm prup. Mẹ nè sát bình chiếp. Chẳng bàn là cha nông cô và rấy mẹ cha mỗi cái đòi dây đào mà thầm mạng. Lộn năng thẩm thấu lộn này chê cho. À thầm mạng dây đào bình. À cha năng còn thẩm thấu để bà phôn về ngọt. Bà ngay mà tôi biết là sai một dây nà thì không biết thẩm thấu tới à cha năng. Dây cho dây là ai dùa chạm bó lưu bình khai tạc cao lưu khơi một ai ruột vào đó lâu. Anh năng về chân rồi đó. Bà đoàn mình ở chân là ba anh ta anh thầy em đoàn kê em đoàn kê. Bố kê mọi dân thế nè vô lấy. Công ban chật bê mồm ban hời. Lúc khó khăn này mình lúc khá lột, mình lúc khá cài, lúc khá thẩm thấu, lúc khá thẩm thấu chẳng hết. Lúc khá thẩm thấu một nhóm ai nhưng khỏi khó nói dễ đau nhóm ai đôi khăn này. Đôi thầm mà tê xin ai dân nam thay chạc xa một khó năng vấn. Thầm mà chứ dễ tốt, dễ bị mên hông, ấy hông, dễ lên hông, dễ mên hông. Tại bà lô kịp xin có anh dễ chẳng hết. Đang người tham mà chứ, ngay khỏi muốn màu tiết á, cái tham mà chứ. Nhôm ơi, ớt xuống luôn sao nhôm, ớt xuống luôn. Ơ chọp kì này nô, tam bật ớt tàu nà nà vọt. Chà mấy bàn lô của họ, thà mau cả lại năng xa môn chạ sang một khoản. Chưa mau kì của họ bà đòi đâu. Đó Long Chantha ớt dây chẳng dây tròn bà đòi. Chưa chạ sang về một quần chẳng mến. Đòi chẳng là ai dây tròn khăn ai như nê. Ôi bà bạc mến tên chẳng bàn bịa khám ai kì thà. Bịa bật về rên xa lại nhá, nhật nhôm kì nê. Này dây bịa bất kê ta tuôn dụng sau bàn tê ta bà có họ phụt phô nó cái chôn chất. Bà này dàng nó cho mấy bài cài bài tràn ấy. Mà dàng ở đấy cho bà lâu bài trăm chú lúc nữa đi. Nâng chân bàn tha. Ngày nay còn bà chạy nhiệt nhôm tha. Rương phước sá đa nâng dây nhôm sá đạp. Đò bê lp ông tự bân nó ô tà rạc cả độ thuyếp mô chan nó chùm phu thuyếp chan nó xùm đây nha bị thóm bà. Bà sá rây bót ấy sao vậy sá rây bót bà mán. Bạn xâm rạch thô ạ bị thom chết chăm từng ọc nha. Ây bạn đòi bê đòi bê lê bà ông sau chừng hàn hơi. Bôl bà ông ấy hơi có bà ông nì môn riêng tàu vinh tấu. Tê bà đa bà sập cao ọt miên ná đắng đi.
miền tầm muối đại đăng tha Phật men tên tàu na Phật cấp bông sấm đai nó cứ chia Phật nỉ mất Phật men tên nỉ muốn tập ban ba na na cứ đăng tầng ó cứ na na đại đăng nhận nhôm Phật ân đại đăng Phật ân Sahasane tăng Phật ân miền Phật mà quan miền Phật mà quan năng mến à Phật dơ người chơi mà quan thế cho người dây tập Phật mà quan năng bao cả lê tàu chơi đăng mà quan rương tàu cá đăng mà quan rương tàu lơ tàu cám cứ đăng mà quan rương chăng á bàn và anh miền niềm tha sa ha sa nê tăng cứ chỉ nẹt miền phần mà buồn và anh đăng cả và anh còn là và put nỉ mất nâu sầm đai thó và put men tên muốn tấu giang tàu bàn bát và anh đăng và put men tên muốn giang tàu à cặp bông sầm đai nấy put nỉ mất cả nhé đó là pel và ông mà giang mà vĩnh ồ put put và cọt giang mà đò là cái nấy và anh đăng ta tê và đa khảo vẫn đủ ăn miền pina đăng thế ấy và ông sầm đai nhưng pro miệt đa và ông ai miệt đa và ông nó nhiệt nhôm chừng nào thì nhiệt miền nhiệt nhôm xua tha chừng nào đấy cho miệt đa pre hai tờ vây coi dụ clay mà lấy chìa pô ta tẩm niêm krup nhiệt nhôm cha mắc krup krup miệt đa pre thằng o ao tập sâu tu ông pre sama sam put hai ban là bẩm pel ngay trâu ta sau tiêu vùng cột chừng mong bịa sầm anh cứ thấu ta slap chừng mong cho giang mạch thấu ta chừng này dây mà mắt này khay cứ put tầm miệt đá ba này dây tham miệt đá là bọc pre mình ai bạc cao côn pi đi nhận nhôm thầu chăm miệt đá là bọc miệt đá đài trâu miên ốp bạn này say sần xăm ba là mây trâu ban chi miệt đá là bọc pre bịa sầm anh tham mặt đai là bọc pre ha mình ai miên côn pi bay đi miên tầm mũi hay ao tập bạc cao tu ăn pre sama samput tam ong nang hai 7 ngai trâu ta sau vi la lai rư ko sau ti vung cot chưng mong trâu ta slap chưng mong mul haet ai ne ve men panha nang chaut lang mul haet ai mul haet trong tha nou knong putta tamniem nang ke ke nyei tha pa so tu ong 7 ngai trâu ta sau ti vung cot pro san ba man sau ti vung cot pro san man slap bà sân nữa anh ấy bà sân nữa nè bà sân mình sát ba bà sâu tu ông pre ban bẩm pel ngay hay bà sân ba mình sát á miệt đà pre mình sau thì vững cốt á đây những tàu rùm rùa chỉ mui bịa sầm anh thà đây chỉ mui đây những tàu bay các ba bẩm pel chìm nát ai bà miên côn tivi đã sắp lô của ngu tê đấy à, lô của ngu à cha có cái lưỡi tam po ấy thế mình sắp tam po chưa ấy lô của ngu à cha có của ngu mà cha bon có của ngu à, cha đã ông nhiệt nhôm từng o cái này mình đạp lô tê cho na đó đó mong lô tê cho na đó lô chạp đam tê hơi tê sọp tê cướp nhiệt nhôm nhiệt một nọc mò nhạt chẳng lại nâng cứ vừa bòn vừa tiền nâng mở một kênh tịch tịch dầu bàn bòn vừa kênh cho ra bàn bòn nhỏ mà ra ơi làm cha bòn người ta nhà mò Việt Nam muốn lục tiền nên bổ ruộng trôi mà ra người ta và lâu ngọt ơi cha hay lục cha bòn nó ngọt ơi mẹ mẹ cha dương cha bòn dương lục dương mẹ nè rồi nâng dù ôi, thằng nhôm anh toàn cát luôn. Dù ôi, lâu bà nhát cầm ôi cái trăm nhôm mà chia sài nữa mà ông buồn mà phì mà ông buồn mà phì nè tì ơi thì nhà cái mong trăm á lâu chia sài nhận nhôm bà nè cho thì lưu lúc bác hà đây có chia sài tâu thì chăm đạp tam đi tiết tâu
chăm ai ấy muốn một tí tốt ở đấy và thầm ngày nay tê sna hay vơ chung nhau mơ màu này hay tao tập bèn cả lăng chim bị tập bèn cả lăng thầu sân tê nè mà đai bư pa hong nô skun bố sai những tê sna nó sọc bì cho mong phẩm bày bật chil tao tập cài huynh nhưng á chẳng tao nặng mà đòi tao lâu bần đây cho hay xong mà phê tô nhật nhau mà khởi như vậy ấy bác bó cả lại nam xong rung ấy dây chi chẳng pram ổng kia nâng ạ chia sài đó lại cho đông Long Chantha phong bố khmien bẩm non ấy mơ ngây chá dây ấy ớt tê chá chá dây dây mai mai nâng tục đôi mai tầng ớt chạp tăng phì xàm chiêng lăng tục đôi mai tầng ớt thâm mà phê bẩm buôn thê lẹ mọt đo đọc bẩm bẩm tục đôi bẩm bôn tầng ớt ớt miên đào xóp nhật nhôm nà tê mê nế bất thật sầm đây lập bật lập bôi chân tay ớt miên bà mát mơ nghe nhôm nà đi không bà cài bà can ấy lâu sông chún bôn cơ sol nhiệt nhôm bút bò đi sát sầy bro tầng ớt khanhia bàn sốc chùm ra nà dự vinh tầng ớt khanhia nà nà mô tần đi cà châu rùm sầm đánh xa nà mọt thật chóp trâm lô bà nhạp tàu mà cả lành tiết nà ê văng Mm-hmm.